Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit. Ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Acḥal yid-wen yesɛan ṭumubil neɣ ṭerṭara? Acu ay s-teddun tamacint-nsen ma mačči d l'essence? Rkeb deg ṭumubil-ik neɣ ɣef ṭerṭara-inek, ma ur teččuren ara s wayen i sen-ilaqen, yeɛni s l'essence, s zzit, s waman, ad txedmem ayen i tzemrem, ad tnehṛem, lameɛna ur tteddun ara mebɛid s lqewwa, s tazmert. Ur tteddun ara ɣer wanda i tebɣam, ḥaca ma ččuren ijeɛbuben-nsen s wayen i sen-ilaqen i tikli. Ussan-agi neḥfeḍ aṭas ɣef wayen ixleq Ṛebbi di ddunit. Mačči kan ayen ixleq di lexla, lameɛna amek ixleq lǧetta-nneɣ. D leɛǧeb amek mǧazin lemfaṣel-nneɣ, amek d aqerruy i ttḍebbiren fell-asen akk. Lameɛna lǧetta-nneɣ am ṭumubil neɣ am ṭerṭara, isefk-as ayen ara tt-yettqewwiten, ayen ara tt-yesǧehden i wakken ad mǧazin lemfaṣel n lǧetta. Lǧetta-nni ad tili bxir, ad teddu akken ilaq. Win yesmaren zzit uzemmur deg ṭumubil-is, ad yaf ur tetteddu ara tamacint-nni, alaxaṭer ilaq-as l'essence. Akka-gni lǧetta-nneɣ, win itetten kan tasemt, tamemt, leḥlawat d wayen iqlan ad yewḍen, imi lqut-nni diri-t i idammen-is bezzaf i yeqwa. Win itetten lxeḍra, lfakya aṭas, ad yernu kra uksum, kra tmellalin d uɣrum, cwiṭ kan n zzit d lidam, iṣeḥḥa, alaxaṭer itett ayen i s-ilezmen i wakken ad iqwu yiɣes-is, ad ddun swaswa idammen-is. Ṛebbi yebɣa mačči kan ad nṣeḥḥi di lǧettat-nneɣ, lameɛna diɣen di tirwiḥin-nneɣ, i wakken ad nezmer i tikli deg ubrid-is. Daymi i aɣ-d-ittak ayen i aɣ-ilezmen i wakken ad neǧhed di tikli-nneɣ. Ibɣa ixemmimen-nneɣ ad ččaren s wayen iṣfan, s wayen imelḥen, akken ittwakteb di taktabt deg wawal Ṛebbi. Lxatima, ay atmaten, ayen akk ilan d tidet, ayen akk ilan d lḥurma, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk iṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan d mechur lɛali, ayen akk ilan d lfaḍel yuklalen aḥmed, ttxemmimet ɣef wayagi akk. Daymi, win ittaččaren aqerruy-is d ixemmimen-is s leqraya n ddunit, s tektabin n leḥram ur ṣeḥḥan ara, am akken lǧetta n bunadem ur ṣeḥḥan ara ma itett bezzaf lqut iẓayen. Ṛebbi ifka-aɣ awal-is yettilin am lqut i tirwiḥin-nneɣ, lqut ara aɣ-isseǧhden i tikli deg ubrid-is. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa zik, imeslayen i awen-nniɣ atnaya d ṛṛuḥ d tudert. Win iqqaren awal n Ṛebbi, lemfaṣel-is merra ṣeḥḥan. Win yettɣiman di ccer, yeɛni win ur ntett ara lqut, s leɛqel ad immet. Acḥal medden ilan di ddunit ur nesɛi ara lqut, ttmettaten s laẓ. Mi yella di ddunit, Sidna Ɛisa yesseḥfeḍ i ṭṭulba-s ad ssutren i Ṛebbi aɣrum-nsen kul ass, iwakken ur tettun ara d Ṛebbi i ten-ittqewwiten s wayen i ixleq i lxir-nsen. Ilzem-aɣ mačči kan ad nessuter i Ṛebbi lmeḥwaǧat-nneɣ, lameɛna ad t-ncekkeṛ diɣen mi ara aɣ-ten-ittak. Tella yiwet taǧǧalt d taẓawalit nezzeh. Yiwen wass, tufa iman-is mebla lqut merra deg uxxam-is. Tesɛa anezgum ameqqran ɣef warraw-is. Truḥ ɣer tḥanut, mi tt-iẓra bab n tḥanut, yenna-yas: "Acu kem-ilaqen a tamexluqt?" Tǧaweb-as tameṭṭut-nni: "Ilaq-iyi kullec. Sɛiɣ la lxebz, la zzit, la awren, la sskeṛ, ula d aɛeqqa n seksu ur t-sɛiɣ ara deg uxxam." "Ṣṣeḥ, ddunit tewɛer," i d-yenna bab taḥanut. "Acu tebɣiḍ ass-agi, ɛni? Tebɣiḍ ad teqḍuḍ kra neɣ kra?" "Cay," i s-tenna taǧǧalt-nni. "Tessneḍ lḥala-w, sɛiɣ rebɛa n warraw-iw, ur xeddmeɣ ara. Ṣṣbeḥ-agi arraw-iw swan cwiṭ lqahwa, d aya kan." "Fehmeɣ, fehmeɣ," i d-yenna bab tḥanut, "tebɣiḍ ad kem-ṣeddqeɣ. Ṣṣeḥ, ur weɛreɣ ara, lameɛna," iḥbes lehdur, alaxaṭer yusa-yas-d ṛṛay. Issen acu ara yexdem i taǧǧalt-agi i t-yesɛuqen, imi yeẓra ad temmet nettat d warraw-is lukan ur s-ittak ara. Imiren idammen-is ad ilin ɣef uqerruy-is. Ini-as: "A tameṭṭut, sliɣ d taqit ay telliḍ. Lǧiran-iw ḥkan-iyi amek tettẓallaḍ, tezdeɛɛuḍ Ṛebbi mkul dqiqa, ɣas ma mačči d lweqt n taẓallit. Dɛu Ṛebbi tura, ax, ad kem-fkeɣ tawerqet. Ad nekteb fell-as ayen akk teḥwaǧeḍ, ayen ara tessutreḍ i Ṛebbi. Imiren ad uzneɣ tawerqet-nni ɣef lmizan-iw, ad nẓer acḥal i yuzen ddeɛwa-m zdat Ṛebbi, dɣa ad kem-fkeɣ taẓit-is s lqecc." Dɣa ibda ittaḍsa fell-as. Acḥal ay d lɛayb win yeṛwan taḍsa ittkellixen ɣef win illuẓen. Ad nẓer am akken Ṛebbi iḥun ɣef taǧǧalt-nni n taqit illuẓen, yesɛan anezgum ɣef warraw-is illuẓen. Mmi-s n tmeṭṭut-nni yekteb imeslayen-agi ɣef twerqet-nni: "A Ṛebbi, efk-aɣ-d ass-agi aɣrum-nneɣ i aɣ-ilezmen." Bab tḥanut isers lkaɣeḍ ɣef lmizan s ukellex, isers kilu n sskuṛ lǧiha nniḍen. Ay d lɛaǧeb! D tawerqet-nni i yeẓẓayen akteṛ n sskuṛ. Bab taḥanut tura yugad cwiya ayen ara yeḍrun, lameɛna isetḥa zdat wid yellan di tḥanut-is. Yerna kra n texsayt, kilu n ttmer, kilu n ččina, lfarina, mazal d lkaɣeḍ-nni i yeẓẓayen ɣef lqecc. Dɣa iḥbes, issuter-as i taǧǧalt-nni: "Amek akka? Ziɣ ddeɛwa-m teswa aṭas ɣer Ṛebbi." Yerna lqecc armi taqsult teččur, bdan ad ɣlin deg-s leḥwayeǧ. "Ruḥ," yenna-yas i taǧǧalt-nni, "ṭṭef lqecc-im, berka-kem. Ddeɛwa-m ad tessexṣer lkumirs-iw merra. Ad iyi-terreḍ d aẓawali ula d nekk s taẓallit-im." Tameṭṭut-nni acḥal i tefṛeḥ. Tacekkart i tewwi yid-s tura teččur, truḥ s axxam s lefṛeḥ. Teɣli ɣef tgecrar-is, tcekker Ṛebbi ɣef lxir-is, imi issemneɛ-itt nettat d warraw-is seg laẓ. Mi ara ilaẓ bunadem, ittqellib lqut iman-is. Acḥal d abrid deg lweqt n laẓ kan ara yedɛu Ṛebbi, lweqt imi yella di ṭṭaqa itettu Ṛebbi. Acfu tameddit-agi, am akken neḥwaǧ lqut i wakken ad idiren lǧettat-nneɣ, akka akken ay neḥwaǧ awal Ṛebbi i wakken ad neǧhed i tikli deg ubrid-is. Wissen ma yella ass-agi teɣram awal Ṛebbi am akken i teččam imensi? Wissen ma tqerbem ɣer Ṛebbi, ad tcekrem ɣef awal-nni i aɣ-ittak i wakken ad neqwi tirwiḥin-nneɣ? Am akken taǧǧalt-nni tuɣal tcekker Ṛebbi, imi iǧaweb i ddeɛwa-s, ifka-yas lqut i warraw-is. Lǧetta n bunadem teḥwaǧ lqut i wakken ad tṣeḥḥi, i wakken ad mǧazin lemfaṣel-is. Lameɛna lweqt mi lǧetta tehlek tugi lqut. Di lweqt-nni d ddwa i teḥwaǧ i lḥalu. Win iṣeḥḥan, yeɛǧeb-as lqut. Win ihelken, ulamma leɛḍam-is ḥwaǧen lqut, ur t-yebɣi wara. Imednuben, wid iwumi cciṭan isderɣel leɛqel-nsen, ur ttqelliben ara awal Ṛebbi, ulamma ḥwaǧen-t. Imednuben zdat Ṛebbi d lxuluq-is yuḍnen, medden iḥwaǧen leslak d ṣṣfawa, iwakken ara qelben imiren awal Ṛebbi yettilin lqut i tirwiḥin-nsen. Imi ttdawiɣ di tmurt n Leqbayel, acḥal d abrid tameṭṭut ad d-tawi mmi-s yuḍnen ɣer texxamt n ddwa iwakken ad t-dawiɣ. Aqcic-nni ur yessin ara acu i s-ilaqen i lxir-is. Ddwa ara s-fkeɣ di tijɣelt ad tt-iḍegger, ad tt-iswexxer mebɛid fell-as, ad tt-issusef seg uqemmuc-is. Netta meskin s nniya ur yessin ara ddwa-nni ad t-isseḥlu. Issen kan ur s-yeɛjib ara, dɣa yugi-tt. Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, medden dneben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Neḥwaǧ akk ṣṣfawa n Ṛebbi, neḥwaǧ akk afus-is fell-aɣ iwakken ad neḥlu. Ṛebbi yefka-aɣ awal-is am ddwa i tirwiḥin-nneɣ. Awal-nni iṣeḥfeḍ-aɣ belli Sidna Ɛisa yefka tudert-is i lḥalu n wid akk itteklen fell-as, i leslak n terwiḥin-nsen, leslak si ddnub i ten-ishelken. Ittwakteb ad d-yas wass ara yerɣen am lkuca, imzuxxiyen d wid akk ixeddmen lbaṭel ad ilin am udellas. Deg wass-nni ad rɣen, ur ten-ittɣim la aẓar la afurk, i d-yenna Ṛebbi Uzmir. Lameɛna igad yettagaden isem-iw, ad ikker tafat lḥeqq, win ara yesɛun lḥalu i wid yuḍnen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb diɣen fell-as netta ur nexdem ara maḍi ddnub. Deg uqemmuc-is ur illi ara maḍi ddɣel. Netta yewwin deg iman-is ddnub-nneɣ ɣef lǧetta-s n ṭṭejra, iwakken mi ara nemmet i ddnubat, ad nidir i lḥeqq, s umḥeqq-is ay neḥla. Sidna Ɛisa mi yella di ddunit, iseḥla aṭas n medden yuḍnen s waṭṭan imxalfen. Issufeɣ diɣen aṭas n leǧnun. Imi yella d Mmi-s Ṛebbi, d awal Ṛebbi yeddren, yesɛa tazmert ad aɣ-iṣfu seg lbaṭel-nneɣ akk, ad aɣ-yerr ɣer ṣṣeḥḥa, iwakken ara nebɣu awal Ṛebbi yettilin am lqut i tirwiḥin-nneɣ. D aseɛdi win yesɛan Ṛebbi d amɛawen-is, win yettraǧun Ṛebbi-ines, ixelqen igenwan d lqaɛa, lebḥer d wayen akk yellan deg-s. Ittak-d aɣrum i wid illuẓen, ittḥunnu ɣef ugujil akked taǧǧalt. A Ṛebbi, efk-iyi aɣrum i ḥwaǧeɣ ass-agi, amar mi ara ṛwuɣ ad nekreɣ, ad iniɣ anwa d Sidi Ṛebbi. Ittwakteb bunadem ur ittqewwit ara s uɣrum kan, lameɛna s mkul wawal i d-iffɣen deg uqemmuc n Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d aɣrum n tudert, win ara d-yasen ɣur-i ur ittlaẓ ara maḍi. Yenna-d Sidna Ɛisa diɣen, mačči d win i iṣeḥḥan i yeḥwaǧen ṭṭbib, lameɛna win yuḍnen, ur d-usiɣ ara ad siwleɣ i yiḥeqqiyen, lameɛna i yimednuben. A Sidi Ṛebbi, ḥun fell-i, sseḥlu tarwiḥt-iw imi denbeɣ fell-ak. Sidna Ɛisa ittwajreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, s umḥeqq-is ay neḥla. Awal Ṛebbi iseḥla wid idenben, isseǧhed wid yesɛan ul yeṣfan. Sidna Ɛisa yellan d awal Ṛebbi yeddren ar ass-agi, yebɣa ad aɣ-iṣfu, yebɣa ad aɣ-isseǧhed i tikli deg ubrid Ṛebbi. Win ihelken, yugi lqut, yugi ddwa ulamma yeḥwaǧ-iten i sin. Ɛni llan wid iḥessisen tameddit-agi yuḍnen zdat Ṛebbi? Tedɛafem, ulac ṣṣeḥḥa deg-wen s ddnub iḥekmen deg wulawen-nwen. Tugim Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi ur teɛqilem ara deg-s ay tella tudert fell-awen, deg-s ara tafem lqut i tirwiḥin-nwen. Ma tugim leslak n Sidna Ɛisa, ad tilim am uqcic-nni yugin ddwa i s-ittunefken baṭel i lxir-is. Ad temmtem di ddnubat-nwen. Anwa i d argaz ara yefken i mmi-s yiwen udɣar, isuter-as taxbizt? Sutret, ad awen-ittunefk, mačči kan aɣrum-nwen kul ass, lameɛna sutret-as i Ṛebbi lɛafu n ddnub d leslak i aɣ-ittak baṭel f udem n Sidna Ɛisa. Llant tlata nnubat tura s taqbaylit mkul ddurt ɣef Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ḥsiset, ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ deg l'Algérie, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Ḥsiset diɣen i ṣṣut Lḥuriya mkul ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Dɣa nnuba lexbar lxir tettili mkul ssebt ɣef 10 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 11 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, ketbet-aɣ iwakken ad ken-nceggeɛ kra n tektabt, la akked leqraya n wawal Ṛebbi ma tebɣam. Ketbet s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt ɣer l'adresse-agi: boîte postale 102, 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.